Sosithathu ngexesha kama kwakubonakala umhlakazi ngexesha nakamagusha notathe ekhaya bezisa impahla ke bona nje ngexesha nakamagusha futhi sonyusa iyekile ke bona nje ngexesha ke nakamagusha phakathi kwezi inkundla zosithathu ke bona nje ngexesha ke nakamagusha kodwa sithi xa siyinyusa le yankile ke bona nje ke sakamagusha sithi siyinyusa bemaqwathini phakathi kwenkundla zoqwathi ke bona nje ke nakamagusha ndithi ke bona nje nakamagusha ke bona nje ke nakamagusha ndithi ke bona nje nakamagusha ke umhlakazi wami ngexesha nakamagusha ndithi kwabantu bekhaya ndicela ingoma yosondeza isithunywa sekhaya ke bona nje nakamagusha xa kubonakala sithi sisondeza noBhayibhile bekhaya phakathi kwezinkundla nekamagusha sisokengacengana nabantu abalela ukuthula bebethandaza bebecukula iBhayibhile ke bona nje nakamagusha bathi umuntu xa yothandaza athi ndonyuka entabeni ndingatya apha esiswini ke bona nje nakamagusha kwenzela izinto zizawulunga phakathi kwekhaya lam ke bona nje nakamagusha sosondeza abantu abanjalo phakathi kwelikhaya ke bona nje nakamagusha yoloo nto ndizothi ndizocela ingoma yekhaya ke bona nje nakamagusha ethi sondeza isithunywa sekhaya ithi loo nto leyo ingoma yecawa ke bona nje Khosi ke Yesu langa lo
amagusha ndisihlelo somjawulo somhlaka sonyembezana ngexesha ke amagusha hlelo sihle somthimkhulu sobhungane somashobada somafuza fumelele ngexesha ke amagusha hlelo sihle songqonde sotogu ke bona nje ke amagushini hlelo sihle somiya sogqinini sosibewu sovezi ke bona nje ke amagusha hlelo buhle bothahla bondayeni bongqungqushe ke bona nje ke amagusha hlelo sihle soqorha sovambayo sopotwana sosiyoyo ke bona nje amagusha hlelo sihle sodlamini sojamaka sijadu ke bona nje ke amagushini hlelo sihle sotola ke somcenge ke bona nje ke amagusha ndithi ndikhwaza umama unokhandi ndikhwaza nomama unonkundla ke bona nje ngexesha ke amagusha ndithi ndikhwaza umama unokhwazi phakathi kwezi nkundla zondebe ke bona nje ke amagusha ndithi ndikhwaza ke bona nje uthahla undayeni ungqungqushe uziqelekazi uhlamba ngobubende ke bona nje udakile kanti amazi ngexesha ke amagusha ndithi ndikhwaza bona nje uchawa umdange ke bona nje ke amagusha ndithi ndikhwaza uletha ndikhwaza ulibele ndikhwaza uphakeshe ndikhwaza ugale ngobubende ke bona nje ke amagushini ndithi ndikhwaza igqirha likamamam ke bona nje ngexesha amagusha ndithi ndikhwaza uchawe ndikhwaza umdange ke bona nje ukhwaza ubhokotomani phakathi kwezi nkundla amagusha ndithi ndikhwaza ke bona nje undlovu ndithi zidle ekhaya ngokuswela umalusi phakathi amagusha ndithi bona nje ndikhwaza ubhayi ndikhwaza ukhetshe ke bona nje ngexesha ke amagusha ndithi ndikhwaza udabana ndikhwaza ufuleshe ndikhwaza umeka ndikhwaza usigadu ke bona nje phakathi kwezi nkundla ke amagusha ndithi ndikhwaza umntande ke bona nje ndithi ndikhwaza ungqolomsile ndikhwaza uyemyem ndikhwaza usopitsho ke bona nje phakathi kwezi nkundla amagusha ndithi ke bona nje ndikhwaza umdange ke bona nje ke amagushini ndithi ndikhwaza untswenzo ndikhwaza unojawole igqirhelenzi ukhokho wam ke bona nje ke amagusha ndithi ndiyamsondeza phakathi kwezi nkundla zondebe zokhophoyi ke bona nje ngexesha ke amagusha ndithi xa ndinyuselekile mzali wam ngexesha ke amagusha ndithi ndibambe inhliziyo ezixoxayo phakathi kwenkundla ke bona nje ke amagusha ndithi ngenxa yoba mzali wam ubuthe uyaziboleka phakathi kwezi nkundla amagusha ndithi khona bangakhange bakunike ngokuphelelekileyo mzali wam ngexesha amagusha ndithi nabo siyababiza phakathi kwale bhekile ke bona nje ke amagusha ndithi mabasondelene inhliziyo zabo ke bona nje ke amagusha ngoba konke kugqityiwe phakathi kwezi nkundla zondebe zokhophoyi ke bona nje ke amagusha ubombolozile mosimdlali wam ngexesha amagusha wathi ubaphilisa ndibaqokelele bonke phakathi kwenkundla bendizinyathela kwezi nkundla amagusha wagqibelisa wathi uqolmani ke bona nje ngexesha amagusha ndinzenza idini lokubadudisa bonke aba bantu benithe ndabaqokelela phakathi kwezi nkundla ngexesha amagusha wathi kakuvakala isikhalo sakhe ke bona nje amagusha wabonakala nebebehleli phakathi kwemfanta ke bona nje amagusha babonakala bathi ndiyasondela phakathi kwezi nkundla zondebe ke bona nje amagusha wathi ngobhomboloza ke bona nje la qolmani phakathi kwezi nkundla amagusha wathi ngogqitywa kwakhe kwathiwa siyokwenza idini ngemvuke bona nje amagusha ekhaya wiswa phakathi kwegoqo labendi bona nje phakathi amagusha babonakala sithi bona nje amagusha uqwatha udikela unoni ke bona nje amagusha wathi uzoyibona ndisondela nabanye bona nje amagusha ebebethe bangabandi phakathi kwezi nkundla ke amagusha bathi ngenxa kunathi sithe sawisela igazi phakathi kwegoqo lethu amagusha noba bese sibhekele kangakanani phakathi kwezi nkundla amagusha wathi ndiyasondela nabanina abakazi bam ke amagusha wathi ndisondela nabakhuluwakazi bam phakathi kwezi nkundla amagusha ngoba ndibonile into yobana nathi sinziwe abantu phakathi kwezi nkundla amagusha wathi ukwenda kwam phakathi kwenkundla zondebe zokhophoyi ngexesha amagusha khange belilize ke bona nje ke amagusha yiyo loo nto ndizothi ndizize phakathi kwezi nkundla ke amagusha ndizowuzenza bona nje idini lobakhusela abantwana bam ngexesha amagusha bonakala kukho abacothozayo umzali wam ngexesha ke amagusha bathi abanye besizizibhoxi phakathi kwekhaya ke amagusha yiyo loo nto kuzothi xa uqhubekeka umsebenzi ke bona nje ke amagusha bonakala kukho abantu abangquzulanayo phakathi kwezi nkundla amagusha ndathi bangagxothwa abantu bazothi benza isiphithiphithi phakathi kwezi nkundla ke amagusha ngoba kaloku xa kuhlanganisa ubuhlwele bekhaya amagusha ndithi zone zehlabathu zabantu ngexesha amagusha zimilo zone bonanje zabantu amagusha bonakala zingena zithontelana phakathi kwezi nkundla ke amagusha yiyo loo nto ukuthi nabakubhoxa bani na ngexesha amagusha noba ngumntana omncinci ke bona nje ke amagusha sekubonakala nisimamkela phakathi kwezi nkundla amagusha ngoba kukho abantu leningabaziyo abaqhomfayo kudala ke bona nje phakathi kwezi nkundla ngexesha amagusha abathi isimilo zabo zange nizazi ngoba zange ndide ndizalwe phakathi
kwezi nkundla ndacamagusha kodwa ngokuthi niqokelele ubuhlwele ndaziveza isimilo sami ndacamagusha ithi loo nto le ndothi xa ngingena phakathi kwezi nkundla ndacamagusha ndiveza isimilo endingakhange ndisiqonde phakathi kwekhaya ndacamagusha yiyo loo nto nizabe nibuzana ke bona nje ndacamagusha isimilo sine sisenziwa ngulo mntu ke ndacamagusha uzoveza isimilo ezinjalo abantu belikhaya ke bona nje ndacamagusha bambiza bangongomntu wekhaya ke bona nje ndacamagusha ibe ngumntu wokuhlala bona nje ndacamagusha aveze isimbo somntu wekhaya ke bona nje ndacamagusha ngoba kaloku nithe niqokelela abahlwele bona nje ngexesha ngekhala ibona ithi niqokelela imimoya ke bona nje ngexesha ethi ihleli kwezinye imfande ningakhange nibe kanti niyaziqonda ngexesha ndacamagusha mose phakathi kwekhaya kuba kho abantu abazingelayo ke bona nje ngexesha ndacamagusha athonye umuntu athi ndiwele phezu kwamawa ke bona nje ndacamagusha khange nilazi ithambo lam liwelephi ke bona nje ndacamagusha kodwa nithe nothi noqokelela ubuhlwele ke belikhaya ngexesha ndacamagusha nabonakala nithi niyozinza phezu komqolomba ndacamagusha nathi nokhwaza ubuhlwele kwengethe ke bona nje ndacamagusha ithi loo nto ndiqokelela nabantu abanjayo ke bona nje ndacamagusha athonye umuntu ndandingumthwetyula phakathi kwezi nkundla ndacamagusha athi ndazi mose mna ngeli xesha ndacamagusha ngoba ndazinza phakathi komkhatho ogqumayo ngeli xesha ndacamagusha athi ndazinza phakathi komkhatho ozolileyo phakathi kwezi nkundla ndacamagusha kodwa nithe nondishukumisa nathi ndandiqokelela phakathi kwezi nkundla ndacamagusha ndabonakala ndisondeza ndikhothoza ndisiza nganeno ngeli xesha ndacamagusha zimbo ezo zizothi zibonakale ebantwini ngeli xesha ndacamagusha bombolozile mos ngeli xesha ke ndacamagusha nathi xa nithetha ngathi ngubaphilise phakathi kwezi nkundla ke ndacamagusha uthi uzophilisa abantwana bazingqwelekha zelikhaya ke bona nje ndacamagusha bambi banentsimbi ke bona nje ndacamagusha bathi abanye andiyifuni bona nje ndacamagusha angena ubaphilise phakathi kwezi nkundla ndacamagusha evele othi ndiqokelela bubuhlwele kwiinkundla zonke ngeli xesha ndacamagusha mbombozone zehlabathi ndiyacamagusha wathi xa engena kwezi nkundla ndacamagusha wathi abengazazi uba unale ntsimbi bona nje ndacamagusha wathi abengazazi uba ndiyaphila phakathi kwegazi lemoya ke bona nje ndacamagusha wathi ndizongena kwiimfanda zakhe ke bona nje ndacamagusha ndithi emveni kwalo msebenzi kuzobonakala izimbo kuye ke bona nje ndacamagusha ndithi nobe beyiphika le nto yobona nje ndacamagusha kuzobonakala kuqhabhuka yona ke bona nje ndacamagusha wathi nabe behlyswa ngamadliso ke bona nje ndacamagusha ngoba kaloku mna ndityile intsonyama mos ngexesha ndacamagusha yo ndebe yokhophoyi ke bona nje ndacamagusha engathethanga bani ke bona nje phakathi kwezi nkundla ndacamagusha ethi uba wena unegazi loo ndebe yokhophoyi losithathu phakathi kwezi nkundla ndacamagusha ngoba ubungowange yasenedo ndacamagusha kodwa ngothatha kwakho laa ntsonyama ndacamagusha nebango phakathi kwegazi lakho nento yenzayo phakathi kwegazi lakho ndacamagusha yiyo loo nto namhlanje ngeli xesha ndacamagusha sithi sibulele so sikhalo ke bona nje sacamagusha sikakolmani phakathi kwezi nkundla ndacamagusha ngoba ubaqokelele bongo sithathu abanebango phakathi kwezi nkundla ndacamagusha wathi zinzani phakathi kwezi nkundla ndacamagusha wathi imali eniyichithileyo phakathi kwezi nkundla ndacamagusha ayizoba lize phakathi kwenu phakathi kwegazi lenu ndacamagusha wathi ndizanivuza abantwana bekhaya ndacamagusha kodwa ze ningalindeli uvuzwa ngokufanayo ndacamagusha ngoba kaloku nezenzo zenu azifani phakathi kwezi nkundla ndacamagusha ngoba mumbi uzothi mna ndinayo i-10 rand kodwa unayo i-20 rand ngexesha ndacamagusha bathi abantu abadala siza kuvuza ngokokwethu ndacamagusha bathi siyatikisha xa nisenza phakathi kwezi nkundla ndacamagusha bathi nina siyanaza namandla ninawo sacamagusha bathi bambi banikwe sithi amandla ndacamagusha njengoba bezidla ngawo phakathi kwezi nkundla ndacamagusha abayazi bathina siyayazi ndoba umuntu unantoni phaa esandleni ngexesha ndacamagusha yiyo loo nto ndisithi azizofana izinto enzizazinikwa ngabantu abadala ndacamagusha loo nto izamjongela phantsi nithi khangenze nto phakathi kwezi nkundla ndacamagusha kodwa athi ndinikele ngamandla am phakathi kwezi nkundla ndacamagusha bonakali ngoyena uvuzwayo ngabantu abadala ngexesha ndacamagusha ngoba unikele ngentliziyo wakhulula intliziyo yakhe phakathi kwezi ndacamagusha ithi mzali wam umbombolozile bona nje ukalimani ngexesha ndacamagusha wathi ndizisa bonke abantu belikhaya ndacamagusha wathi ndibaziyo nendingabaziyo phakathi kwandebe bokhophoyi ndacamagusha wathi ndizobazinzisa apha ngexesha ndacamagusha bonakala abantu besithi ndiyabulela mhlekazi ngexesha ndacamagusha xa uzothi ubizwe ngabantu bekhaya usicinge thina singabenzi ndacamagusha uthi usiwisele imvu phakathi kwegoqo lethu ndacamagusha yiyo loo nto sicothoza sithi bethi ityali zethu ngexesha ndacamagusha bambifumaniseka amadakha abo sebegqolile ngexesha ndacamagusha ngoba kwezinye emakhaya khange bakhankanye umzali wam ngexesha ndacamagusha kodwa bathe bovu into benigonqa
igoqola bendu livuliwe phezu kwenkundla zosithathu ndaqamagusha babonakale besondela besithi nathi siyeza ngexesha ndaqamagusha yiyo loo nto nizofumaniseka into yobana nivuzwa ngakumbi ngexesha ndaqamagusha ngoba kaloku nina nibize nabantu abanenimba ngexesha ndaqamagusha abantu abanesibeleko ngexesha ndaqamagusha abathi noba into imbi bayigqume ke bona nje ndaqamagusha bambi bazothi noba benze ububi kuthi bekho umamothi ngexesha ndaqamagusha umntanam lowana ndaqesha ndaqamagusha tata yima ngexesha ndaqamagusha amvuze naye ngexesha ndaqamagusha yiyo loo nto mzali wam sikwezi nkundla ngexesha ndaqamagusha ndisithi konke kulungile mzali wam ngexesha ndaqamagusha ndisithi konke kuqokelelekile phakathi kwemzali ndaqamagusha ndisithi akho mntu ungangenanga phakathi kwezi nkundla ndaqamagusha ngoba nithe nibeke nesithebe ke bona nje ngexesha ndaqamagusha nathi nobethandaza ke bona nje niyamkhwaza ngexesha ndaqamagusha nathi anivaleli mntu ngaphandle ke bona nje ngexesha ndaqamagusha nathi xa nisimisele sasithebe ngexesha ndaqamagusha ndathabula bona nje ngexesha ndaqamagusha ncwadi nengcwele ke bona nje ke ndaqamagusha nenza umthandaza nomncinci ke bona nje ndaqamagusha nathi nobengalifuni elisiko ke bona nje ndaqamagusha nathi niyamsondeza ke bona nje ndaqamagusha nathi nazilekesa simpha zona ke bona nje ndaqamagusha ngoba ibingumntu othanda ngeni mna ebuhlanti ngexesha ndaqamagusha kodwa ngenxa yelela ukuthula namhlanje ndaqamagusha uguqukile waze ebantwini abalela ukuthula bona nje ndaqamagusha wathi ndisisinyanya samanyanya ke bona nje ke ndaqamagusha yiyo loo nto nina laa tafile ingcwele njeyana ke bona nje ndaqamagusha ithi loo nto akho mntu nimshiyele ngaphandle phakathi kwezinkundla ndaqamagusha ithi loo nto mzali wam ngexesha ke ndaqamagusha into ubuyifunelwe phakathi kwezinkundla ke ndaqamagusha uyenzile wayenzisisa ke bona nje ngexesha ndaqamagusha phansi kwesandla sikamama unophanda umama unonkundla ke bona nje ngexesha ndaqamagusha ndathi umzali wam ke bona nje ulela ukuthula ngeli xesha ndaqamagusha ndathi kuzo zonke ezinkundla uzinyathela uhamba nawe mzali wam ngexesha ndaqamagusha ndathi unyathela qala before unyathele wena mzali wam ngexesha ndaqamagusha uthi noba bekusuka amakhalane bona nje noba bekukho inkunzane kwezinkundla uzinyathela ngexesha ndaqamagusha uthi ufika wena mzali wam sezitshayelile ke bona nje ngexesha ndaqamagusha uthi ufika wena mzali wam uthi umsebenzi ukhaphukhaphu ke bona nje ngexesha ndaqamagusha ibe kanti la msebenzi ubungekho khaphukhaphu kuwe mzali ngexesha ndaqamagusha kuba yenelela ukuthula uthe wafika waphulisa igawu ke bona nje ngexesha ndaqamagusha ndithi umoya wakhe mawuphile ngonaphakade ke bona nje ndaqamagusha usebenze kuthi ngaphakathi ezinhliziyweni ke bona nje ndaqamagusha ubonakala sisithi ngeli xesha mzali wam kuwe ndaqamagusha sithi sawusoloko sibambelele emqukulubeleni wakho ke bona nje ndaqamagusha sithi kodwa xa sithethe wena ngumama unokhandwe ngumama unonkundla ngexesha ndaqamagusha sithi xa sithethe sinyangwanga nguwe ke bona nje ngexesha ndaqamagusha kodwa sinyange ngabantu ababini ke bona nje ndaqamagusha yiyo loo nto ndingazomshiya umama unokhandi ndingazomshiya umama unonkundla ngexesha ke ndaqamagusha ndithi kuzo zonke into ezenzayo sesizenzayo phakathi kweenkundla zabantu ngexesha ndaqamagusha ithi uhamba nathi ke bona nje ke ndaqamagusha ithi mzali wam loo nto ndaqamagusha konke othe wandithuma phakathi kweenkundla zosithathu zondebe zokhophuye ke bona nje ke ndaqamagusha phakathi kwesibeleko sikaqwathi sikadikela sikanozi sikantswayibana ke bona nje ndaqamagusha ithi loo nto ndiwugqibile umsebenzi ubunthule Dumisani uYehova
phakathi kwezimvundla kanjani kama hayiwa uthe manyusiyekile phakathi kwezimvundla ngexesha wathi manixoxe phakathi kwale yekhe nemzali ndabonakala nesendilo ndithume yona mzali bonke ishibu ndithume yona mzali wam ngexesha ndakamakusha ndishubile phakathi kwezimvundla ndakamakusha ngoku ke ke bona nje ndakamakusha ngoqala ukuthi ekhaya sithathelele impahla ngexesha ke ndakamakusha sizokwazi sithi sixhenze intlombe ke bona nje ngexesha ndakamakusha sitshintsha-tshintshane ngengoma mzali ngexesha ndakamakusha sithi sixhenza namarhanqo ekhaya ke bona nje ngexesha ndakamakusha sithi sixhenza namagqirha elikhaya ke bona kuthi loo nto leyo sithi kuhlele kungenile phakathi kwezimvundla yiyo loo nto ubonakala ingathi siyaqhiyaza siyabhiyoza phakathi kwezimvundla sakamakusha ngoba kaloku sivuliwe phakathi kwezimvundla ke sakamakusha cela imophu ke bona nje ndakamakusha kuzosula ezi sixawu sithe saphala lapha